Мшыбзиақәа, ахәыҷқәа! Бзиара жәбааит! Изакә қьаадузеи шәаԥхьа иқәу? Асахьақәа ҭаҳхларц ҳаӡбеит. Ааи, абар ақьаад, абан асахьаҭыӷгақәа. Иҭышәхуазеи? Сара ақьалак ҭысхуеит. Сара ақьачақь. Қьына дкылсын Қьарақьан, ҭанақьыла ихыб дҳаҭәқьан, Қьақьа лакәзар зны дгәынқьуан, зны дгәыԥсычҳауан, дқьуан. Ақьачақьра злоу ҭабақь, еснагь дасуеит абадақь, мақьа бзиак ала ҽнак, ихит имаз адалақь. Анбан қьы иазкыз ажәеинраалақәа ҳаҳаит? Ааи, ааи, ҳаҳаит. Шьҭа шәара иҭышәхыз ҳшәырба. Абар ақьачақь. Абар ақьала. Даара ишәықәҿиеит. Абзиараз, Кынеи Кәаӷьынеи. Абзиараз! Анбан қьы, ашәа «Ақьачақьцәа». Ақьачақьцәа қьамын, иара убас мақьҭаҭ. Ҳқыҭа иалалан ишнеиуаз днарыхьӡеит Езгьаҭ. Ичеиџьыка рыдигалеит ашәа бысҭа кәац. Ақыҭа хәыҷқәа рыдизалт имырчча имцарц. Ақьачақь мақьҭаҭ дахьаҳәын, қьамын дигәҭаст. Қьамынгьы даҵамхакәа иҩыза днаицәхаст. Еибаркит, еибаркәымпылит, кырӡагьы иааԥсеит. Рыҽзынкыломызт ирыкәшаз, рызхара иччеит. Ақьачақьцәа рыхқәа чықьқьуп, рхылԥқәа кәацәуп, ақьачақьцәа. Ақьачақьцәа адәы иқәуп, рыҩны қьалоуп, ақьачақьцәа. Ақьачақьцәа рыхқәа чықьқьуп, рхылԥқәа кәацәуп, ақьачақьцәа. Ақьачақьцәа адәы иқәуп, рыҩны қьалоуп, ақьачақьцәа. Ахәыҷқәа Езгьаҭ иԥхаиҵеит, зегьы наҟ ицеит. Ақьачақьцәа акрырҿаиҵеит, насгьы рыԥсы ршьеит. Афатә-мыфатә рмакәана азна наганы ирҭәит. Амҩа бзиа ҳәа нараҳәан, ирманшәал ишьҭит. Ақьачақьцәа рыхқәа чықьқьуп, рхылԥқәа кәацәуп, ақьачақьцәа. Ақьачақьцәа адәы иқәуп, рыҩны қьалоуп, ақьачақьцәа. Ақьачақьцәа рыхқәа чықьқьуп, рхылԥқәа